Mũsyaĩĩsya nĩkwatya wĩ mũseo kwa ĩvinda yĩngĩ nĩ ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti, vala twĩthĩawa tũikunĩkĩla maũwau, tũkamanya maetawe nĩ kyaũ na matonya kũiitwa ata nĩ kana wĩthĩe twĩ na ũima ũla waĩlĩte wa mwĩĩ. Ethĩwa wĩ na ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kana ũwau ũkwenda tũneenanĩsye, no ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915 wambĩĩe na ndeto ũiiti, na nĩtwĩthĩwa tũisisya ĩkũlyo yaku kana woni waku nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na nĩnaũthokya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na ndakĩtalĩ, na twenda kũneenanĩsya ĩũlũ wa kwambatwa nĩ nthakame. Tũmanye ũwau ũũ nĩ wĩva na ũetawe nĩ kyaũ, na ũtonya kũiitwa ata? Nĩ ũwau ũvoaa? Nĩ ũwau ũtonya ũkwatanw'a? Nĩkyo twĩthaa tũisũngĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ ũtwĩe ata? Karibu sana. Tũtavye masyĩtwa na ũthũkũmaa va. Asante sana. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Ngami Mutua, nĩ consultant physician nĩthũkũmaa vano Machakos, sivitalĩ wa Leyland Specialist Clinic. Karibu sana, ndakĩtalĩ. Na ĩndĩ twenda ũnanĩsya ĩũlũ wa kwambatwa nĩ nthakame, ĩla andũ aingĩ mamĩtaa blood pressure kana hypertension. Yo kĩĩ nĩ kyaũ? Very good. So kwambatwa nĩ nthakame isu twĩtaa saa ingĩ mũndũ okaa kwa nĩ na pressure, nĩla twasyaa nthakame yaku yĩ kũna kwa force ĩla ĩ mbee wa ũndũ yaĩle kwĩthwa yĩkũna. Kawaida ve ĩla force ĩtũmĩkaa kũkũna nthakame kenda ĩ circulate in your body, ĩkuma ngoonĩ ĩthi through the blood vessels, yĩ supply all the organs in the body. Na kwa kawaida yaĩle kwĩthwa yĩkũna, tũtũmĩa numbers, so vethĩawa na numbers kũndũ kwĩlĩ, ya ĩũlũ ĩla twĩtaa systolic blood pressure na ya nthĩ. So ya kawaida yaĩle kwĩthwa ĩno ya ĩũlũ yaĩle kwĩthwa more than 140. Nĩtũmĩnengae range wĩthĩe nĩ between 100 na 140. Yavĩtũka 140, tũkwambĩa kwasya nthakame yaku yĩkũna na force yĩ ĩũlũ, what is hypertension. Na ya nthĩ yaĩle kũvĩtũka 90, this is millimeters of mercuries. So yavĩtũka 90, tũkwasya ĩ pressure yaku ĩkũna na more pressure than it should, which is hypertension. Yes. Ĩla tyo tũkwasya nĩ ũkũnwa. Nũndũ nthakame ĩthaa ĩtembea mwene. Kana nĩ ya, yes, kana nũndũ ngoo nĩyo mĩkũnaa. Nĩ ta ũndũ ngalĩ na engine ĩkũpump mauta ma circulate kenda wĩthĩe engine ĩkũthũkũma nesa. So ngoo nĩyo ĩpambĩaa kenda yu nthakame ĩthi to the all organs in the body, ketha nĩ mbio, ketha nĩ maaũ, ketha nĩ ngwaa, ketha nĩ ũthyũ, ketha nĩ kĩla vandũ. So nthakame ĩsu kenda yume vala ve ngoo ĩvike kũla kwĩ maaũ, no nginya yĩthĩe yu ũndũ ngoo ĩkũkũna na force ĩla ĩkũtũmĩa kwĩsĩla katika blood vessels isu. So isu nĩyo tũkwĩta pressure, blood pressure. Na yu kawaida ĩ blood pressure yaĩle kwĩthĩa less than 140/90. Yu yambĩa kũkũna wĩthĩa yu ĩla pressure ĩkũvĩta through the vessels nĩ more than ũndũ yaĩlĩte kwĩthĩa, no twasya wĩna hypertension kana kwambatwa nĩ nthakame, kana ĩla twĩtaa pressure kwa kawaida. Na nĩ ngoo yĩthaa yĩna thĩna kana nĩ kyaũ kĩla kĩtumaa wĩtha na nthakame ĩkũna mũno kana yĩ nthĩ? Yu ve na isamũ mbingĩ sitonya ũtuma kwĩthĩa na thĩna ũsu. Na the most common thing twĩthĩawa twasya pressure vethĩawa na primary na secondary hypertension. Ĩla andũ maingĩ makwataa ĩsu tũkwĩtaa ya primary, ĩla vai na kĩtumi ũkamanya nĩkyo kĩtumie wĩkwata pressure ĩno, lakini ve ila isamũ twĩsĩ sitonya kũtuma wĩkwata pressure. So vai na known cause, but ve na risk factors sitonya kwĩthĩa syĩtuma yu pressure yaku ĩkwakata yĩkũna kwa force ĩsu ĩtaĩlĩte kwĩthĩa nayo. Na ĩsu ya account for most of them, which is 90%. Na ila tũkwasya ve na ila risk factors sitonya kũtuma yu mũndũ ũno ena thĩna wa pressure, nĩ isamũ ta tũkwasya etha wĩthĩa na family history of hypertension kwenyu. So etha ve na family history, you are more likely kũkwata pressure kũte mũndũ ũtena family history. Kethĩa wĩ a man, aũme methĩawa more likely kũkwata pressure kwĩ aka. The other thing nĩ, of course, Africans, mũndũ black kwĩ mũsũngũ no akwate pressure more likely than anyone else. Na also, yu twasya, ve ila ingĩ tũtonya kũ control, ta kũya mũnyũ mwingĩ, kwĩthĩa ũtakwĩthĩa physically active, kwĩthĩa na weight mbingĩ, na kwĩthĩa ũtotembea, isamũ ta isu nĩsitonya kũtuma wĩkwata pressure. Nĩkĩ aũme methe mena risk yĩ ĩũlũ kwĩ aka? Nĩ genes. Yu studies ila syĩkĩtwe sikwonany'a the genes, male sex factor, nĩ factor ĩtonya kũtuma wĩkwata pressure kwĩ mũndũ mũka. Andũ aingĩ methĩĩtwe mayasya kana hypertension kana pressure nĩ silent killer. Nĩ kũaa o vavindĩtye. Nĩkĩ? Yes, very true. Silent killer, meaning vai na symptoms. So pressure by itself ndĩ symptoms. Ndũkew'a ũndũ unless ũthi ũthimwe. Ndio twasya screening, screening. Every, either we above 40 years, wĩthĩe nĩ ũthi kũthima pressure. Wĩsĩla vandũ wona, ona ila syũthima town, lakini the right time sya kũmesha, ila ũrelaxie, ũtanywĩte coffee, ũtũmĩte kũsemba, ũtanoete. Nũndũ isamũ ta isu ta stress ta isu no situme kwambata kidogo, which is physiologically okay. Na yu twĩthima twenda ĩla ũrelaxie, ũte na stress, ũilye nesa. Sawa? Na yu wathima, nĩw'o tũmanyaa wĩna pressure. Andũ maingĩ maikamanya ũtathimĩte. And even studies have shown in Kenya, out of the prevalence ya pressure in Kenya ni about 24%. Na in the whole world is about 36%. Na out of this, andũ maingĩ maithĩa mesĩ kana mena pressure. Yu watembea town, no ũkĩona 92% andũ mena pressure, ala wafite mena pressure mayĩsĩ kana menayo. Nũndũ it is a quiet, it has symptoms. Symptoms syũkaa saa ila it is too late. You are already having complications, kana yĩ very high, ũkwatĩka mild headache, then ũkwata headache yĩ yuma vaa, kana yu wakwata complication ila syũkaa na pressure, then you have symptoms sya complication. Twambe ũka vaa kwa ila ikyangĩa. We ũnaweta mũnyũ mwingĩ. Mũndũ aĩlĩte ũya mũnyũ wĩana ata kwa mũthenya, na nĩ kyaũ kĩngĩ kĩtonya ũkyangĩa pressure kwambata? Yu mũnyũ twasya o ĩla wakwete taste lĩunĩ ũte mwingĩ excess, na twathima tũtatuta everything included in a day ndwaĩle kũtũkya more than tũsiko twĩlĩ tũu tũnini twa mũnyũ, kĩla lĩunĩ syonthe ũyĩe, kĩla kĩndũ kyonthe. Na saa ingĩ ve lĩu ũtonya kwĩkĩtha syĩna mũnyũ mwingĩ na ndwĩsĩ. Ta yu wambĩĩa crisps syĩna lot of salt, wĩe kĩndũ ta sausage syĩna lot of salt, bacon syĩna mũnyũ mwingĩ, so syĩndũ isu no si contribute. Besides salt, mũnyũ, ĩla tũkwasya mũnyũ nĩ wĩetae risk ya pressure, ve isamũ isu ingĩ tũkwasya ethĩwa wĩna weight mwingĩ. So already your blood vessels na mauta maingĩ mwĩĩnĩ matumaa your ila blood vessels, nzakame ĩkwĩsĩla syĩthĩa syĩ narrowed, na yu yĩbidi nzakame ĩsu ĩkũnwe with a lot of force kwĩsĩla through those narrowed vessels. Isamũ ingĩ situmaa nĩ kwĩtha smoking. Mũndũ ũkũsmoke, kũnywa sikala. Kũnywa sikala. Nĩkũ likely kũkwata pressure nũndũ wa the same thing kũtuma wĩkwata kĩko katika your blood vessels, na kwĩthĩa yu nzakame no ĩsĩlĩa ita already itakwambĩa kũvingana. Tũkona na wĩna pipe yakwata kĩko, kĩw'ũ kĩkwĩsĩla through no kĩtumia a lot of force to go through. So isamũ ta isu, na isamũ ingĩ ũkwĩthĩa na ethĩwa nĩũtũmĩa painkillers for long, ĩla wona tũta discourage painkillers, ndawa, especially diclofenac, isu no situme wĩkwata thĩna wa pressure. Ndawa ingĩ sitonya kũtuma wĩkwata thĩna wa pressure nĩ oral contraceptives. So andũ ala mũtũmĩa pills, no nginya wĩthĩe nũthi sivitalĩ wandĩkĩwe nĩ ndakĩtalĩ na you have followed up. Yu ala mena risk ya kũkwata hypertension, that can always be changed. Ala manyusaa nzovi. Alcohol. Yes. Ũkĩ nĩ risk factor pia ya kũkwata hypertension, nũndũ nayo nĩyo kũtuma your blood vessels sikwĩthĩa stay very clean na wĩkwata thĩna wa pressure. Syumwa syĩ na vau ĩtina tũnaĩ na debate Kenya, vakuvĩ Kenya yonthe, ĩũlũ wa blue pill, Viagra. Nĩ ũtuma mũndũ akwatwa nĩ pressure? Aiee. Viagra ũndũ ĩka, in fact, ĩtuma your pressure yĩthi nthĩ. Nũndũ ĩtũmĩkaa kũita hypertension. So mũndũ wĩna thĩna wa ngoo, tũmĩtũmĩa thĩna ĩngĩ kwa kũita thĩna wa ngoo. Na how it works, ĩtumaa your blood vessels syĩ relax, syĩ expand. So syĩ expand, ũkwĩthĩa your pressure comes down nũndũ vena mwanya mwingĩ wa nzakame kũthi. So that is why mũndũ e mũtumĩa aĩle kwĩthĩa assessed, then wĩsĩ ndena thĩna wa ngoo, ĩtonya kwĩthĩa mũndũ aregulate pressure. Na overdose yayo? Kũnywa mbingĩ. Iyo ĩtuma pressure yĩtheea, hypotension ti kwambata. Kũtheea. Nũndũ ĩla ũkwasya pressure, pressure ĩsu nĩ ĩdeterminiawa nĩ a lot of things, na one of them nĩ diameter ya blood vessel. So the diameter ya, twasye ĩla ĩkwĩsĩla, nzakame ĩsu ĩkwĩsĩla, kethĩa nĩ nene, pressure ĩsu yĩthĩa nthĩ. Kethĩa nĩ narrowed, ila tũkwasya ta mũta syĩ tightness around the blood vessels, smoking, cholesterol, situma pressure ĩkwĩkata, ĩkũnwa na force mbingĩ kende through the narrowed blood vessels. But ndawa ta isu, sildenafil, sikitaa kũtuma the blood vessel ĩ dilate. Na ĩtonya dilate very fast, ĩ pressure yaku ya drop suddenly. Na ĩla yĩna mũisyo mũno nĩ ĩva? Nĩ yĩ ĩũlũ kana yĩ nthĩ? Yaĩle kwĩthĩa in the extremes. Syonthe syaĩle kwĩthĩa, if because the normal blood pressure is a range between 100 na 140, na ya ĩũlũ, na ya nthĩ between 60 na 90. So yĩvu yĩ sawa, ĩla nĩ kwĩthĩa below that, it is dangerous. We must find out it is not normal. Nĩ thĩna wĩva? Nĩkyo kĩtuma yĩthĩa. Nĩ kwĩthĩa vena ndawa ũtũmĩaa, nĩ kwĩthĩa ngoo nĩ failure yĩũthũkũma nesa, kana ve kĩndũ, kana nũ lose a lot of water. Ta syana ila syakwata diarrhea and vomiting, si lose a lot of water, pressure no ĩthee. Energy drinks nĩ ũtuma pressure yaku yambata kana ĩtheea? Nĩtuma pressure ĩkwambata long term, nũndũ energy drinks, what they do nĩ isu sya kũtuma your blood ĩkwata kĩko. So you get a lot of rust around the blood vessels, o tondũ smoking yĩkaa. So nĩ samũ sitonya kũtuma wĩkwata either atherosclerosis, what we call atherosclerosis, na pressure ĩkwambata, kana o wĩkwata sukali, diabetes, which is also a risk factor ya kũkwata hypertension. Na nayo kaawa, coffee. So, isamũ ta isu ũndũ tũkwasya, apart from the risk factors ila twaneenea before, ve na ingĩ si contribute ya pia. In itself, ti yo ĩtuma ĩkwata pressure, but will contribute if you are at risk of getting pressure, including coffee. So that you take a lot of coffee, nĩwĩsĩ ĩtuma your heart is racing, and so it will pump blood with a lot of pressure. Ketha nĩ ũtũmĩa coffee, coffee na majani. Na majani, majani concentrated. This ituma your blood ĩkwĩtha yĩkũnwa na a lot of force. So one of the mechanisms wĩka kũita pressure kenda wĩthĩe nĩtwamĩ control nesa nĩ kũ reduce isamũ ta isu. Wekane na coffee, wekane na majani maingĩ, wekane na mũnyũ mwingĩ, wĩthĩe active, kũtembea, na diet. Kũema kwĩka exercise kũtonya kũkyangĩa ata? The same mechanism na obesity, ĩla ũkwata a lot of cholesterol na syĩ deposit around your blood vessels. Syĩ narrow ila blood vessels, so now ngoo yaku kũtha yĩtũmĩa a lot of force kũkũna blood yumĩlĩle. Na kwĩtha na mesilya maingĩ, stress. Nĩ ũtuma ũkwatwa nĩ hypertension. Yes, isu stress nĩ another risk factor contributor. So, hii katika causes ya hypertension, nũndũ twaisye ve na primary na secondary. So, primary ila twaisye nĩ contribute to the majority of the cases, na ndwĩmanya the cause, but risk factors ila sitonya kũ make ĩkwĩthĩa ĩkũ come up, you know, include isamũ ta isu ta stress, coffee, na isamũ isu ingĩ. Na then ve na secondary. Ila secondary twasya, ve kĩndũ kĩngĩ kĩla kĩũ contribute to ila pressure, not because you have family history kana kyaũ, ve another pathology. No tũkasya ta ingĩ pregnant women, ila wĩwa mũndũ ena ĩvu na nĩwakwata pressure yĩthĩa yĩ ĩũlũ, that is a secondary cause, nũndũ waumya pregnancy isu, pressure isu ĩkwĩthĩa sawa. Saa mwingĩ nĩ ta mũndũ kĩtasya ena, ĩla twĩtaa thyroid, mũndũ ewa ena goiter na ena hyperthyroidism. So that can cause your pressure kwĩthĩa ĩũlũ. So if we treat that, ũkita nĩ yakĩta kũ normalize. Kĩndũ kĩngĩ kĩtonya kũtuma nĩ mũndũ ena other hormonal endocrine conditions like wĩna something twĩtaa Cushing syndrome, kana any cause ya hormones syĩ ĩũlũ. Most of the time if your hormones are high, but if you treat that, you sort out the hypertension. So isu nĩsyo twĩtaa secondary causes. Na isu yũkaa very suddenly na affect very young people. Kawaida to expect ya pressure, if it is the normal primary hypertension, yũka na with age. So above 50 years, we are not surprised. We just want to find out risk factors to advise. But if it's a young person, 30 years or 20 years, ngũka na hypertension, then we are worried this is not normal. There must be ve kĩndũ kĩngĩ ĩla tũkwĩta yu secondary cause ĩkũtuma pressure ĩsu ĩkũthi ĩũlũ. So we work to look for that to resort. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũendee na ũneenany'a na Doctor Ngami kuma Lillard Specialty Clinic, na tũendee na ũneenany'a ĩũlũ wa kwambatwa nĩ nthakame. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na twasyokethya no kwĩtha itũtavya syo ndalili syĩthĩawa siilye ata, na ndakĩtalĩ amanyaa ata kana mũndũ ena kwambatwa nĩ nthakame na ũwau ũũ ũiitawa ata. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya, nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩnanĩsya kwambatwa nĩ nthakame. Twĩ nake Doctor Ngami. Ndakĩtalĩ ũyũ natwĩa kana ũwau ũũ kaingĩ ndũetae ndalili, na wesa ona ũyete ndalili, syũkaa syĩ nzele. Wĩthĩaa ũwau ũsu ũadvancĩte mũno. Yo ndalili syĩthĩawa syĩ syĩva? Ila tũkwasya initially ndwĩthĩa na any symptoms, no wĩse ũkwata mild headache, kana ũketha wĩkala ũnoete ndũkwatya why you're tired. Na wathi ũthima ũkwĩthĩa numbers syĩ ĩũlũ. Andũ angĩ nĩmokaa na already na ila complication ya hypertension, na complication nĩ ta ũkwatie stroke. So ila wakwata stroke, ũka na weakness on one side of the body, ndũneena, that has happened suddenly, twĩthima tũkwĩthĩa pressure yĩ ĩũlũ. Kana ũkũka ũkwĩsũvĩka vandũ kũa kidney syĩfailĩe, ũka maũndũ nũndũ makwimba, nũndũ wa mĩtũkĩ mũndũ kuma nesa, na ũkũa mbio syĩ na thĩna. Na yu twĩtara kũ find what is the cause of mbio kwĩthĩa na thĩna, twĩkĩtya pressure yĩ ĩũlũ, kana yĩthĩte yĩ ĩũlũ. Pressure ĩngĩ nĩ cause ya ngoo kũlea kũthũkũma nesa. So, kwona andũ maingĩ makũka clinic nũndũ wa thĩna wa ngoo. Na yu wĩkũlya, ngoo ĩno yĩthĩa kũthũkũma nesa nĩ kyaũ? So when we look back and we look at test ila tũkũka tũkwĩthĩa pressure nĩyo ĩthĩte ĩũlũ for a long time, yatuma ngoo ĩkũthũka. So kwĩthĩa nĩwĩsĩ pressure ĩsu yambĩĩe tene, lakini ndwaĩ na symptoms, nĩwesa kũka na ila complications sya pressure yetie complication, heart failure, kidney failure, stroke, kana kũnoa ku, kana kũkwatwa itau. There's a time I was seeing a patient wĩna kĩtau kĩtovwa, kĩtovwa, kĩtau kĩu kyaitiwe dressing, cleaning. Na wĩseng'a, madam, ũnekwata kĩtau nĩ kyaũ? Kũthima pressure yĩ ĩũlũ. So we control the pressure and the nini, the kĩtau kĩvoa. Kwoou pressure no yete kĩtau, no yĩthĩa ndwĩna sukali. Na ndwĩna sukali, yes, it can do that. Nũndũ wĩsĩ affect na blood vessels also. So by the time blood vessels isu syĩ thinned out, syĩ narrowed nĩ thĩna, nĩ kĩko, so kũtha blood flow to the mao yĩ sawa. Wakwata kĩtau kĩ take long ku heal, kana wĩtinda wĩseng'a why is kĩtau kĩĩ kĩtovwa. So apart from sukali, even pressure no ĩkwate nũndũ wa kwananga to the small vessels maũnĩ. Ve andũ wĩw'aa mayasya nĩw'a ngoo yakwa ĩikũna mũno. Ĩsu no ĩthe ĩ ndalili? Not really, but ngoo ĩkũna mũno nĩ because of the heart, how it is working. So we have to assess it. Saa ingĩ ve kĩndũ twĩtaa atrial fibrillation, isu ngoo kũkũna na ĩtulia, na hypertension is a risk factor for that, but also ĩ pressure ĩte controlled nĩyo ĩtuma, no ĩtume ũkwata thĩna ta ũsu. Na nĩ kana twĩse ũsiĩĩa tũikese kũkwata ndalili isu twĩ advanced stage, mũndũ aĩlĩte kwĩka ata nĩ kana esiane na hypertension? Kwĩsiana first nĩ screening. Kwĩkalaa wĩthimwa wĩmĩmanza, wĩ make sure ndwĩ nayo. Kenda wethĩa wĩ nayo ĩkwatĩkanĩte nayo wĩthĩe controlled. Number two nĩ kũmanya the risk factors ila sitonya kũtuma nyie ngũkwata pressure ĩno. So remember twaisye ve family history. So family history is something you cannot control, but wamanya andũ maku nĩmethĩawa na pressure, nĩ kũmanya nĩtonya kwĩthĩwa na likely ya kũkwata pressure. So you control the other risk factors ila ũtonya kwĩka something. We make sure your diet, mũnyũ ndũya in excess, ndũtinda wongelete mũnyũ ĩũlũ, kana kũthooa lĩu ila syĩna mũnyũ mwingĩ. Number two, ndũnywa, ndũ smoke. Ndũnywa sikala na ndũnywa ũkĩ. Na number three, ũkwĩthĩa nũkũ avoid over the counter medication ũtanaandĩkĩwe for whatever reason. Ethĩwa wĩna chalya, ndũkavũthe kũthi ũthooa painkillers. Consult with your doctor kenda ũmanye for how long na nĩ yĩva ĩla safe. Ĩsamu ĩngĩ nĩ kũmanya kana ũkũtha stress, wĩmanya stress no ĩtume ĩtha wĩ at risk of pressure, no ĩme tip off kũthi ĩũlũ. So management of stress, ketha wĩna stress kũmanya how to handle stress, you need help, you seek for help so that we can able to control that. Kethĩa nũtũmĩaa a lot of too, kũlea kũkoma, working, you said, mat, kuna andũ menda kũthũkũma, kũthũkũma, kũmanza mbesa. Ũkwĩthĩa ona ndũkwata enough sleep at night. That is also a risk factor. So you need to relax and take care of our bodies. Asante. Vau waneenea ĩũlũ wa kũthũkũma mũno. Matukũ aa twĩ na computers, TVs, kwĩkala mũno vau, ndwĩka exercise, wekala mũno, ve mũndũ ũtonya ĩkala vau mũthenya mũima. Kyu no kĩchangie? Physical inactivity no ĩchangie through kwĩte obesity na pia stress. Nũndũ twasya stress nĩ kũtuma pressure kwambata, obesity, cholesterol mbingĩ mwĩĩnĩ. So waĩle kwĩthĩa physically active na diet, ũkwĩthĩa nũũsisya what you're eating. Nũndũ wetha ndũ maintain physical activity, your diet you must check kabisa what you're eating. Na wasya twĩkale tũithima, ndĩsĩ twĩthima kwa kyumwa, nĩ kwa mwai, nĩ kwa mwaka? Yes, so mũndũ ũla ũte na pressure, ĩla screen twasya at least annually, kĩla mwaka no waĩle kwĩthĩa wĩthima ũkamanya namba syaku ũndũ silĩ, so that, but also in case, na wona anyone athi sivitalĩ, alika, anytime you're going for whatever other reason, wendete nũndũ wa ĩkua, wendete kwĩka ata, the first thing twambĩaa nĩ kũthima pressure. So anytime ũkwata an opportunity, thima, nũndũ that's the only way you will pick there is an abnormality. Asante. Mũndũ akwatĩkana na hypertension, kana kwambatwa nĩ nthakame, no aitwe na akavoa? Very true. Mũndũ wakwata pressure nĩ manageable, completely manageable. Twasya, we don't cure pressure, but nĩ tũ manage. So, kwĩtha no tũ control the numbers back to normal, na how to control yani through either diet, activities, so tũkwasya kũ lose weight, kũ exercise, kũ stop syama ila syĩtumĩa ikũka ĩũlũ, na ndawa. So ndawa sikũka, body may need to have the medication. Remember pressure, wakwatĩkana na pressure vethĩa na different stages. So no wĩthĩe na pressure no kwĩtha nĩ mild stage 1, ĩsu of maybe 140 to 150, then severe hypertension, ĩ ĩũlũ mũno. So waka ĩ very severe, of course, ĩsu twambĩa na ndawa direct. Ketha no ĩũlũ kidogo, ti vala twaĩle kũmĩthĩa ĩkwĩthe no twambĩe na lifestyle isu sya kũcheck diet, use, increase activity, lose some weight, na tũ follow up tuone we can manage with that. Na wambĩĩa ũnyw'a ndawa, wĩnyw'a forever kana ve ĩvinda ĩla ũtonya ũnyw'a na pressure yaku yũka sawasawa? Ĩla twasya nĩ long term management. So ndawa nĩ long term. Long term meaning with time, wenda wende na kũnyw'a ndawa, we may come down, titrate downwards, titrate upwards or maintain. Yu kwĩthĩa ti sya kweka. Ndũkone namba syũkie sawa, ũthimwe, wambiwe ndawa this week, Nĩtwonaa patients maingĩ makwĩkũ. By 1 month, pressure nĩ normalize yĩ within normal, nũndũ ũmanye namba ĩsu less than 40 sawa, ũkwona ta ũvoie. Ĩthĩa kũvoa, ĩthĩa nĩ kũ control. Na the goal on patient nĩ silent disease, you want to maintain it controlled. Yu ĩthĩa, etha nĩ ethĩa controlled, maintain treatment na follow up, na ila annual, na check up ya kwĩsa kũcheck ila organ tũwĩtie kũ make sure si sawa, sinete complication. Ĩĩ, asante. Na wekala mũno ũteũkwata ũiiti wa pressure, nĩ complications syĩva ũtonya ũkwata, kana nĩ ũwau ũngĩ wĩva ũtonya ũkany'a na hypertension? Pressure is the number one cause of kidney failure, na number one cause of stroke, na kwĩkata kũkwata heart failure. So ila pressure yaku ĩte controlled, manya wĩkĩa those organs at risk. So every time the numbers are above 140, no wĩthĩwe ũndũ kwĩw'a ũndũ, lakini there is force, ila pressure yende kwĩthĩa applied to that organs, and one day, which we cannot tell whether it is 1 year, 2 years, 3 months, ũkona mũndũ ena heart failure, ũkona mũndũ kidneys failure, nũkuhitaji dialysis, ũkona mũndũ, and that comes with a lot of cost na inconvenience. Dialysis, ũkwĩthĩa nũkuhitaji kũthi every twice a week kũthambwa nũndũ wa pressure walile kũ control. Ĩĩ. And this time round, you do not have an option. No wendie kwĩka tu heart failure, the number of medication you need to use kwĩthĩa syĩ ĩũlũ mũno, na wĩthĩa wa control pressure ĩsu kĩtene na simple treatment kũ prevent complication isu. Kana stroke, ũkwĩthĩa now you are dependent on people, ndũtembea, no ũsupportiwe, ndwĩkata because of hypertension kana pressure, wĩthĩa wa control no kũ prevent those complications. No metho na pressure. Pressure no ĩtume wasya kwona, na of late nĩw'a andũ aingĩ mayasya, "Nĩendie neewa metho makwa mena pressure." Pressure no yo kana metho me pressure ĩngĩ? Pressure no ĩtume wĩkwata blindness, retinopathy, ũndũ ya affect ta diabetes, ũndũ ĩkũkwete ũka affect kidneys, no ya affect the blood vessels in the eyes. Yĩkwata blindness kana partial blindness. That can happen with hypertension. But pia ve pressure ya, isu twĩtaa glaucoma. Glaucoma nĩ pressure ya metho, isu nĩ specific. Ũkwĩthĩa yu pressure ĩla ĩ methonĩ yĩ ĩũlũ, ti ĩno ĩngĩ tũneenea systemic hypertension. Asante. Nũneenea ĩũlũ wa lifestyle. Nĩ kyaũ yu tũtonya ũsenzya nĩ kana ũkethĩa nĩtwĩsiana na hypertension? Lĩu na ũndũ tũkwĩkala, like activity. So number one, nĩwĩsĩ yu kwasya mũndũ etinda ovisinĩ ailyĩ, akwĩnũka ethi ũkoma, kwĩloela movie Netflix, vaina activity. So we must become physically active. Make sure at least every day nũtembea, kana nũkwĩka intense activity 30 minutes. We say at least to make sure in a week, 2 hours sya exercise ĩla ũ sweat. Wĩthĩe nĩweta yutea kana nũkwĩw'a ngoo ĩranĩte ĩla ũkwĩw'a enyewe, I need to catch breath. Isu nĩyo tũkwĩta andũ angĩ makũya, nyie mbona nĩtembeaa mũno, ona ndilĩsaa ngalĩ nĩendaa town. Kũtembea na exercise, they are different. So ĩla tũneenea exercise na physical activity twĩmaanisha something ĩla ya kũstrain kidogo, wĩthĩe nĩwa burn calories na nĩwa sweat kana ngoo nĩwĩw'a yĩvũthĩte. Ĩĩ. Na ala meũthũkũma mjengo, ve mũndũ wasyaa ũndũ nũkĩlasya blocks vaya, ndiũ need exercise ĩngĩ. Ĩsu nĩ That can count. Nũndũ ũsu nũkũsweat, na it is physically intense. So isu at least weka that 2 hours in a week, whatever is convenient, whether you choose 30 minutes in a day kana 1 hour and 2 days in a week, that has been shown to be able to prevent. Asante. Ta ndakĩtalĩ, nĩ mĩĩkĩĩo yĩva, myth, ila ũkomanĩte nasyo ĩũlũ wa ũwau ũũ wa kwambatwa nĩ nthakame, na ũtonya kũtaa ata mũndũ ũtũsyaĩĩsye kana ũtwĩthukĩĩsye? Number one, pressure yakwa ndĩthĩaa serious. Because we said pressure is a silent disease, angĩ makwona ta they are special. Yu pressure yakwa nyona, ona pressure yakwa ndiw'aa ũndũ, ndiw'aa ũndũ, in fact, ndakĩtalĩ. Nyona nanengwe ndawa, nĩ sawa, nyona ĩvikĩte 190. Number two nĩ response, kũ react. Ĩĩ. Yo angĩ nũndũ machines syĩ available, nĩwĩsĩ wĩna pressure, but we ũthima ĩla yĩ ĩũlũ nĩwe ũũnywa. Wakĩta yĩ ĩũlũ 190, 180, ũũnywa ndawa, na wakĩta yĩ sawa, ndũũnywa ndawa. That is also not how we manage pressure. So number, isu ĩthĩaa important. If the diagnosis has been done and confirmed in an hospital, treatment is continuous na follow up. Na we are not surprised ĩtena symptoms. That is the typical pressure. Ndũkone ta wĩ special na ta yaku ĩte serious. Ti kumaanisha ndiĩ serious, ndikuhitaji kũlea kũitwa. Remember, twaisye wĩita pressure kũ prevent complication. So kĩla mũndũ pressure yake ĩthĩaa silent na ti yae kwĩthĩa nĩ special. So make sure you're followed up, you take your treatment to prevent complications. Aya kwa stress, ve ũndũ ũmwe ũtonya ĩtha wĩ stress ũkethĩa wamĩthima wĩmĩthĩa yĩ ĩũlũ, lakini ĩvinda ĩla yĩngĩ nĩ normal. Yes, nĩwĩsĩ stress ĩrelease catecholamines. Ila twĩtaa epinephrine, norepinephrine, na twĩka biology, na isu situmaa your blood vessels syĩkwĩtha syĩ constrict mĩtũkĩ. Na sya constrict, now pressure can go up. But we don't expect with stress yĩtuma yĩvika some extreme numbers. Ila tũkasya, nĩyo twasya, etha yĩ range sya 140 na 150, ivo tũkwĩa go and handle stress, take your salt, check salt, exercise, kenda tuone kana nĩtũmĩtũnga back to normal. But ikeoka wĩna pressure sya 190 na tũi confirm another time, it is unlikely nĩ stress peke yake. Asante. Twenda ũminũkĩlĩlya ndeto syaku sya mũthya kwa mũndũ tũsyaĩĩsye nĩ syĩva, na nĩ lasima kĩla mũndũ w'onthe akathimwe pressure? Wĩthaa nayo, ũtethaa nayo? Nĩ lazima, because rightfully said, it's a silent disease. So any adult aile kwĩthĩa ethima pressure. For children, we tũthimaa ĩla vena indication. Nĩ sawa. Lakini anyone ũkilikĩte sipitalĩ, for whatever reason, we always take advantage kũthima kũ make sure yĩilye ata. So nĩ important, ketha we ndwĩsĩ your numbers, ũthi wĩsĩle sipitalĩ, wĩsĩle chemist, wĩsĩle vala vakona vethima pressure, mathimwe. Na we wona ti within the normal range, sya twasya nĩ 140 over 90, you go ahead na wĩthi sipitalĩ kenda wa advise we na tũ confirm kana tũmanye, tũ confirm if it is true. And remember, pressure nĩ silent, kwoou ndũka expect, nũndũ ndũkwĩw'a ũndũ wone ta ĩte serious. Treat it with the seriousness it deserves, nũndũ yethĩa yĩ ĩũlũ for a long time, you risk your organs kũ fail, kũkwata heart failure, kidney failure, kana kũkwata stroke, kana kũlea kwona nesa, kana kũkwata itau isu, kana maaũ kwanda, ĩla twĩtaa neuropathy. So it is important kũmĩ address when it is early before tũkwate complication. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Ngami Mũtwa, consultant physician nĩthĩawa vano Susu Center Clinic, ĩtawa Lelard Specialist Clinic. Asante ndakĩtalĩ nũndũ wa ũka nthĩnĩ wa studio na kũtũelesya ĩũlũ wa kwambatwa nĩ nthakame. Nĩweew'a kĩla mũndũ w'onthe nĩwaĩlĩte kũthimwa. Ndũkasye aĩ we wĩthaa wĩ sawa, enda ũthimwe nĩ kana ndakĩtalĩ aĩkĩĩthye w'o ki kana wĩ sawa. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩndĩ ethĩwa wĩ na makũlyo kana ũwau ũkwenda tũneenanĩsye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti, tũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915, ambĩĩa na ndeto ũiiti, na nĩtwĩthĩwa tũikunĩkĩla ũtũmani waku na kũsũngĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu sitũ ila siatĩĩte. Tiwa nesa.